Mae'n ddiwrnod braf i ffindo mas be yw pwdin gore Caerdydd. Let's fucking do this. Fi wedi dod i Coco Gelato ar Woodvale Road yng nghanol ble mae students i gyd yn byw. Mae dewis anferth yma. Waffles a crepes. Braidd yn crap. Mae 'da ni freaky shakes. Freaky freaky. A mae 'da ni sundaes. Gwych. Going straight in my basket. Oh, thank you. A Willy Wonka. Mount Everest o hufen iâ a whipped cream. Chocolate brownies round yr ochr. Twix, mae 'da ni Mars, Snickers a mae 'da ni pretzels i stopo popeth yn mas. Ond hefyd, fi 'di ordro Diet Coke. I cadw'r calorïau lawr. Mae cream fel bwyta cwmwl. Oh, have a break, have a Kit Kat? Na. Felly da iawn Coca Gelatos. Mae 'da nhw amrywiaeth mawr o hufen iâ i llanw pwll nofio. Ond, oedd dim digon o calon 'di cael ei roi mewn i hwn. Fi'n mynd i sgorio hwn 4 mas o 5. Fi 'di dod i Barc y Gelato yng nghanol Caerdydd. Ma' nhw'n specialiso yn hufen iâ a fi'n mynd i smasho fe i gyd. Oh, thank you very much. Okay, no problem. Fan hyn, mae 'da ni gelato burger, scoop o Snickers, scoop o Oreos, scoop o caramel ice cream, a mae Nutella yn dripo off yr ochr. Mae mor naughty. Mae eisiau ti biafio. Mae Nutella yma yn tagu fi, a fi yn stryglo. Fi 'di tasto'r cnau mewn y Snickers, ond dyn nhw ddim mor felys â rai fi. Wel, sa mor be i weud chi ddim mwy. Hwnna oedd y bwrger mwyaf ddrwg fi byth 'di bwyta. Fi'n mynd i roi, wel, mae'n rhaid i fi roi 5 allan o 5 i Barker Gelato. Wel, cyn i chi gweud rhywbeth, na, fi ddim yn y strip club. Fi'n dod i Casper's, the king of desserts. Fi'n mynd i mynd am blue waffle, meddwl waffle. Oh wow, look at that. That's amazing, thank you so much. Co hwnna, co hwnna. Fel pen rwy'n. Helo, mam. Na, sa'n dod gytre am swper. Mae 'da ni dau waffle yn cael 69 gyda chocolate gwyn a mefus a chocolate ice cream. Wedyn mae 'da ni banoffee a Nutella. Ond eto, mae eisiau rhywbeth iachus i mynd gyda hwn. Protein shake. Mae eisiau chainsaw i torri mewn y fucker bach hyn. Mae bananas yn melys. Mae chocolate yn melys. Mae'r caramel ar yr ochr yn felys. Mae mwy melys na mam gi. Mae rhaid fi gyfadde, hwnna bach gormod hyd yn oed i fi. Fi'n mynd i sgorio hwn, 3 allan o 5. Braidd yn sych, ond dal yn neis. Nawr, esgusodwch fi. Fi'n gaspan am shit. Mae'n amlwg iawn pwy sydd ennill heddi. Barker Gelatos. A dyna ni o fi. Diolch am seriously fuck off fitness fi man.